Om Swastiastu. Ini ajang ring ida bedari sane meliling ring kiring urus samuan itu. Uni kedalar ring ida resi dunia lapan sana bagat suci yang biniang. Uni kedalar ring inanide makasami sane suci yang biniang. Kalar ring penglingsir paru dulu desa adat samuan tiga sane asosiasi yang biniang. Asapun ikan kalar ring iratu idadane penonton sarang-sarang. Ring galah puniki tidiang matur majang ring iratu idadane tidiang sarang-sami. Untangnya ne puniki tidiang ngaturan ayah ngiring puniki ide resimpu mawet saking gede lap-lapan puniki talar ring sanggar ide sanggar taman angsoka gede lap-lapan talar kesarangan puniki ini kuatan mawet saking jaga tambak siring kuidangan desa dan saresede ring galah puniki titiang boyo jadi tiang puniki pacang nyentokang puniki wantah kumandi di tiang aturan ayah majang ring sesunan sana melingi-lingi kiring-kiring samuan itu di kemakahawinan banget di tiang aturan suksemu sampun kapai jegalah sakewantan meledalar di tiang mangde presiden ngaturan pemekas puniki seduanin watangan sampun puniki uput kejaya-jayin ke upukare nasane magen sampun wenten puniki ring pertiwi sane magen di tiang matur
majang ring Ratu Dedanen titiang sareng sami menawi teu wenten sane jagi mintonin minukadi puniki watangan mawit saking desa adat Sareseda Tambak Siring puniki wantah turunan saking griya Sudio Tambak Siring. Menawi itu wenten Iratu Idodane sane sampun wenten niriki sane ngelaran punika taler sane melajah ring sejeronin sastra taler puniki ngelaran darmane weci anesti anu hanerang janu ledang sana mangkin manglo presiden rauhin puniki sampun wenten watangan puniki mertiwi gumanti pacang kayun mintonin lurus sakewanten boyo je puniki titiang pacang nangtang puniki titiang naukin ring semeton saning ngelaran puniki pangugigan mau mati-mati ring wong tanpa dosa sana mangkin iriki sampun cihnoyang mangno nenten pocol wenten yen pisago meresidang kumanti wau meketus meresidang uli beras napi malih meresidang lumas sepeda motor ya atau mobil sampun mederpi kayun saniri sakit deh ngelaresipun mangno nenten pisago sani nenten mederbi wang punika sakitin niki wenten sampun sayago mawit saking jaga Tambak Siring ngiring niki watangan sana mangkin pinton boyo ya puniki titiang naukin semeton sane doh nenten menawi wenten sane mawi sesa mawit saking wanayu durus centokang meriki durus meriki punika taler wentan saking Semobaung Tegalingah Cangkulah taler rumah sering angge mawi sese melajahin ring sejeronin sastra sakewanten ngelaran puniki anestian neruskan jana mangkin sampun cihno yang iriki niki wenten wetangan sande sampun saya go pacang ketada menawi nenten guru niriki doanin puniki rame malih di bos ini kering sentro kangkat taler ini wenten menawi itu sande pacang rauh sedurung puniki watangan pacang waktu di tiang ke situ inggih Ratu Idodane titiang sareng sami menawi itu puniki ajeri nenten purun niriki ngiring malih bos-bos ring Pempadan Agung taler kangkat ring setro taler kangkat tiga titiang pacang kejantos malih bos puniki sampun taler kaya wenten sane sampun nyangre riki ini wanda kania sapunika atur pekeling titiang menawi itu wenten kirang langkung titiang lungsut pangemburu
Duduk kengen si siapa tuh? Konen lekas dia mau barak kok tadi ambil. Iya, ada calon itu. Wah, ada nak murah kayak mata kok ada masalah kumit keren kan. Saya melihat cenik nyai makejang. Wih, nyai mako sisian baku ngelaran ane madan bayramu. Dia ni ada wadangan. Jalan buktian jani. Gelaran sesananya ini. Balangan bapu lakar meruan. Ledak stulu sariran ning wake. Mosdano jani nyanyi gelaran pengeriakan ini. Geger nyai. Laki doyan lo, kan geger nyai biar nggak pesing. Atur jadi nyai lo. Yan makan sigre. Waduh, gelarakan ikan angkau sayang. Saya kan. Waduh. Ya. Timpo kami boleh. Isiang tukan popon. Tidak disampai oyong ini bawah. Au dicecah. Jadi macam ni bagian aja lah. Bapak man belum kan.
Angin